Қарғарал ауданындағы дала өрті сөндірілді. Түске дейін аумақты тікұшақпен қайта барлау кезінде жаңа өрт ошақтар анықталған. Дегенмен, құтқарушылар күн-түн демей кезекшілік атқара бермек. Тілсіз жау шарпыған аумақта 300 адам мен 37 техника бақылауда жүр. Жергілікті билік өкілдерінің мәлімдеуінше мал шығыны тіркелмеген. Қазір жедел желі іске қосылды. Өрттен қандай да бір шығынға тап болған тұрғындар экранда көрсетілген 8-72-146-31-366 нөміріне хабарласып, кейін өтемақы алу мүмкіндігіне ие болады.